ko? Pipiliin ko yung may puso para sa kapwa, hindi yung puro pa-cute at pabida lang. Pipiliin ko. Pipiliin ko ang maging matalino sa pagpili ng iboboto para sa mas magandang kinabukasan ng bayan ko. Pipiliin ko. Pipiliin ko ang bayan ko kesa tumanggap ng maliit na halaga kapalit ang kinabukasan ng aking bansa. Pipiliin ko. Pipiliin ko yung hindi korap, yung may sapat na kaalaman at karanasan, may paninindigan at may pusong makabayan. Pipiliin ko. Pipiliin ko yung hindi lang dahil sikat o matagal nang nakaupo. Dapat may tunay na nagawa at hindi pamparami lang sa pinapasweldo ng taong bayan. Pipiliin ko. Pangga, pumili ng tama. Kinabukasan ang nakataya. Ang pinakasikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabi. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabdanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kamo makaron, anano man nga sitwasyon ro ginapangatubang, kabay unta naging misyon ag na-accomplish naton kara nga adlaw. Ro sambilog sa atong obligasyon bilang mga Kristiyano ag mga unga it Ginoo. Kabay pa nga naghigugmaanay kita, mga kasimanwa. Ag padayon kita nga magapaiway sa mga dumot nga ginasinghan. Nagapaiway kita, wa kita nagasapak sa mga troll. And with that, kasugpon sa gihapon, inyong kubos nga alagad, Kasimanwang Malbert Dalida, nagapadumdum katon tanan. I love you, mga pangga. Noche de Ronda. Alas 6:09 aton nga oras, salamat gid sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan nga uman kita magaililiba paagi sa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Miyerkules, of course, nga edisyon, ha? March 12, 2025. Kumusta aton adlaw Miyerkules, mga pangga? May ginabitbit baga kita pauli para sa aton nga pamilya nga mainit-init nga dukito? Indi gani pork chop or liempo. Paalin baga ra? Ay ginapadumdom kita, ginakablit kita it aton nga simbahan. Hagan-hagan sa pagkaon o hangga't maaari, magpaiway sa pagkaon it karne. Noche de Ronda. Although may mga exemptions man, ha. Sige, importante kon anano rong sueod it aton tagipusoon. Bahala si Lord maghusga katon. Noche de Ronda. Pagpanamyaw naton, of course, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Wednesday katon tanan. Noche de Ronda. Nagalinagasak sa gihapon rong mga netizens. Wa nagapaawat. Tanan man sanda nagapuga ku anda nga mga tinun-an. Naga-express it anda nga bagatyagon. May mga nagasinghan, "Bobo ka." May nagasinghan, "Isa ka pang bangag." May nagahambal nga merese sa mga Aklanon supporters ni Duterte. Sobrahan kita kuno mat it atong freedom of expression. Ibawi ngani katon dun, nagnganga kita. Noche de Ronda. Ano ayhan kon sa mga panahon ngato it pagpanakop it Hapon ag Espanyol kon may social media, no? Maew-maew siguro nga mga trolls man. Or even sa panahon nga during biblical times, kakita kamo karon sa social media, may una nga nagapaguwa, ho, daya mana rong posible nga naging senaryo, habang mana si Jonas ay nagtener mana sa sueod it mabahoe nga isda. Kon may social media kaya kuna, kon may cellphone, no? Siguro ina man do mga igmanghod naton nga indi magpati. O, manapiki man lang. O, siguro may ma-comment pa, "Haning bobo ka nga Jonas ka?" Or masaklap, mga kasimanwa, kon sa mga panahon ngato nga may Facebook, may gadget, may social media, nag-intremis direkta sa aton nga Ginoong Jesus. Ati mana, ginpamayad na ro mga tawo, pero indi mo kapapanaog sa anang sarili sa krus. Di baga? History repeats itself. Noche de Ronda. Libat im. Pangabay, like, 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 share, share, share aton ngara nga palatuntunan via live stream. Sa gihapon, mabatian man via Aklan Cable ag Paradise Cable, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Amo nga nagasimpatiya sa pagkwestiyon kon tama baga o saga or nasunod ro tama nga proseso sa pagserbi it warrant of arrest kay President Duterte, or kon tama gid man nga serbihan imaw it search warrant of arrest. Search tuloy. May mga nagasimpatiya man nga, "Hoy, President Bongbong Marcos, isa ka pang." Amat gintugyan mo idto si Tatay Digong. Tatay Digong, bumalik ka na. Hambal ko kainang agahon sa Prangkahan program, may pila man kita ka mga batasan it igba naton nga mga igmanghod nga mga Pilipino nga nagakusa, baga nga nagatuhaw, ha? May mga antigo mat-a gali magpasaeamat nga mga Pilipino. Noche de Ronda. Amo man lang kuno kasimple ron. Kon may mabuoe kita, may benepisyo sa tawo, o, lipay kita. Pero masaklap pagkabuoegon it kinahangean, bisan saeamat wa ka't mabatian. Noche de Ronda. Makagaba-gaba kuno nga batasan ron. Sa ratong istorya, 10 ka mga nagamasakit, nagpaeapit kay Ginoong Jesus, tanan sanda ginpamayad, pumanaw, sambato gid lang ro bumalik ag nagpasaeamat. You know what? Simpleng bagay. Sa Biblia ta gali ron ay. Noche de Ronda. Kon nagkataon man nga may presidente kita nga naging quote and unquote Robin Hood, Alin dayon? Alinon mo ay ro iba hay bukot Robin Hood? Ro iba hay puro eang pasikat, publicity. Puro pangako. Paalin, mga kasimanwa? O, kon sa panahon man it istorya parte kay Robin Hood, hasta eang baga sa pasaeamat ro mga tawo ngatong ginpangtaw-an it tinapay, ginpangtaw-an it pilak, ginsalbar sa pagpang-abuso. Nano man kaya rong naging baeos? Bisan saeamat siguro, uwa. Noche de Ronda. May mga nakadipara man sa mga komento, mga kasimanwa, ay ginasuportahan pa ta it iba naton ngara nga mga kasimanwa ro mga kriminal ag mga adik. Noche de Ronda. Paalin lat-a? Eaban mana kato, Kas Malbert, sa nag-comment, may mga Akeanon mana kato nga naging surrenderer mana andang miyembro't pamilya. Noche de Ronda. Tao makon? Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagabiyahe pa eang pauli dahan. Indi makabawi kon magpahapay-hapay ka sa daean. Basi induna kon magkaeawigit ro imong daea pasalubong sa imong pinalangga. Bangod ngani sa karsada, ikaw eon naghapa-hapa. Mag-update man kita, of course, sa pilang ka mga balita, impormasyon nga posible gid nga may kahilabtanan sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa tanan naton, of course, nga mga kasimanwa sa 16 tanan ka kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome. Noche de Ronda. Anano ro natabo sa isa eang ka reported found dead person sa Balabag, Boracay? Stay put, stay tuned, ginatutukan ta man, ha? Nagahueat-hueat pa kita't development sa ongoing pa sigon nga investigation. Noche de Ronda. Shout out anay sa aton nga mga pinalangga man una nga mga mamang pulis. Mga but-anan, mga mapinalanggaon naton nga mga police officers nga maybe ro pila kanda kara nagtangis man sa pagkaaresto kay Tatay Digong. Noche de Ronda. Sa mga nakasayod mat-ana. Although nagapati man kita nga indi man tanan, of course, i-divulge, i-disclose kimo kon halimbawa, nagapangabuhi kamo sa sangka umbrella, sa sangka bubong. Although matuod, ako unta ag sa indi sa bisan anuman nga organisasyon, may panghak, may bulao. May Judas, bisan ngani sa mga apostoles ni Ginoong Jesus. Noche de Ronda. Siin kita dikaron? Alas 6:18. Of course, again, sa mga taga-Isla't Boracay, sa mga taga-Manoc-Manoc, Balabag, and Yapak. Mainland, Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan. Noche de Ronda. Kon siin pa mana nga mga pobre, indi man tanan. Igto pa ro dungoe, kasimanwang Malbert. Kon siin ngani kuno ro pobre, igto pa rong mga bisyo. Igto pa rong mga pagahilong. Mga sugaroe ag masaklap nagapanakit sa andang miyembro't pamilya. Noche de Ronda. Indi man tanan. Paalin lat-a, no? Hasta eang siguro kita sa comment ag hibayag sa social media, pero deep inside, kon tuksoon kita ag i-one-on-one it diskusyon, padag-an ta eang sa mga komento nga wa't kapuslanan. Noche de Ronda. We don't want to be involved, pero ginasawsaw ta ro atong sarili direkta sa isa ka bagay nga seryoso nga ginatratar it aton nga mga igmanghod. Para sa iba man ta naton nga mga kasimanwa, joke lang po. Libat im. Alas 6:20 sa tanan man naton, of course, nga mga kasimanwang Akeanon nga ginakahidlawan, siin man kamo nga parte it bilog nga Region 6, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Mayad-ayad nga gabii kinyo tanan. Noche de Ronda. Magabaton kita, of course, it inyo nga mga komento, mga messages sa aton nga comment section. May mga pa-regards kamo una. So, para iyakaton sa aton nga probinsya't Akean, maliban sa amon nga Facebook page post mismo, ina ta sanda nag-ilinaway. Bagay, wa eon kita nahangawa man karon. Di baga, bro, MJ Marlos Walog Selva. There is good and bad in everyone, ag may pag-ilinaway man nga nagakatabo sa mismo naton nga mga sarili. Nano natabo sa isaeang ka mister? Mat ina ka makaron sa Numancia PNP. Susmaryosep. Ana nga sariling unga ag bali apo na eon, mga kasimanwa, sambuean pa ngani. Linapog na't kalabasa. Mauno't bahoe baga rato. Nagamugot-mugot ro pilang ka mga pulis to kay nagatugo kana abilidad kon mahilong. Ruyon atong nahambal ni ma'am kaina. Nami man na pagpaguso man na siya. Sige eang, ay may due process man kuno. Alas 6:21. Habang maybe nagauihapon kamo rina, or maybe nagapupaypay, nagakukabkab it inyo ngarong mahumot nga inihaw nga liempo, inihaw nga isda, or maybe ro iba nakahakid eon, nagaihapon eon. Sabayan naton, mga kasimanwa, mamati man kita sa pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Iba gid matuod kung may nalalaman kita para we will be guided accordingly. Si DOST PAGASA weather forecaster Ana Clorin Horna may pinaka-latest nga information regarding man sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang update sa magiging lagay ng ating panahon. Nakakaapekto pa rin yung easterlies o yung mainit na hangin mula sa Karagatang Pasipiko sa buong bahagi po ng ating kapuluan. Ito pa rin yung magdadala ngayong gabi ng mga kalat-kalat na pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog dito po sa bahagi ng Eastern Samar, Samar, pati na rin sa Leyte. Dito naman po sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa ibang bahagi pa ng ating kapuluan, ngayong hapon hanggang mamayang gabi ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung saan posible pa rin yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan dala nga po nitong easterlies. Sa kasalukuyan, wala naman po tayong minomonitor na low pressure area o bagyo na posibleng makaapekto sa ating bansa. Para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, dito po sa Metro Manila, pati na rin sa ibang bahagi pa ng Luzon, ay wala po tayong inaasahan na malawakang mga pag-ulan bukas, kaya magpapatuloy yung ating naranasan na maaliwalas na panahon, lalo na po sa umaga hanggang tanghali, then sa hapon at sa gabi ay may mga tsansa pa rin po tayo na mga dagliang pag-ulan dala nga nitong easterlies, lalo na po dito sa may eastern section ng Luzon, partikular na sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Bicol Region. Expect po natin ang mga thunderstorms sa hapon at sa gabi. At pwede po nating i-monitor yung mga thunderstorm advisories o yung mga babala na nilalabas po ng ating mga regional services divisions at ma-access po natin ito sa ating social media accounts pati na rin sa ating website. Temperatura po natin bukas dito sa Metro Manila ay nasa around 24 to 33 degrees Celsius, Baguio City 17 to 26 degrees at sa Tagaytay naman 22 to 32 degrees Celsius. Mainit naman sa bahagi po ng Laoag at sa Tuguegarao na kung saan aabot din sa 33 degrees ang maximum temperature, samantalang 32 degrees sa bahagi ng Legazpi City. Sa may Kalayaan Islands naman, 27 to 33 degrees Celsius yung agwat ng temperatura, hanggang 32 degrees naman sa bahagi ng Puerto Princesa City. Sa mga kababayan naman po natin sa Visayas at Mindanao, generally fair weather condition po ang inaasahan natin dyan bukas. Pero dito sa may Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, pagsapit po ng hapon at gabi, asahan na po natin yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan, dala rin po ito ng easterlies. Pero sa ibang bahagi po ng Visayas at Mindanao, generally fair weather condition din yung inaasahan po natin. Posible pa rin yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan at mahihina hanggang sa katamtaman lamang po ito. Sa Iloilo, 26 to 32 degrees yung agwat ng temperatura, ganun din sa bahagi ng Metro Cebu, at 25 to 32 degrees naman sa bahagi ng Tacloban. Sa may Zamboanga at Davao, aabot sa 33 degrees ang pinakamataas na temperatura at 24 to 31 degrees naman sa may Cagayan de Oro City. Sa mga kababayan naman po natin na maglalayag, wala tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating karagatan. Ngunit pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan na maglalayag, lalo na dito sa may northern at eastern seaboards ng ating bansa dahil posible po diyan yung moderate to rough na sea condition. Pero sa ibang baybayin po ng ating karagatan, magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang ang mga pag-alon. Para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad sa ating bansa, dito po sa Metro Manila, Baguio City at sa Legazpi City, hanggang Linggo ay wala po tayong inaasahang malawakang mga pag-ulan, kaya magpapatuloy po yung maaliwalas na ating panahon na inaasahan. Ngunit sa tanghali po ay mainit po yung ating panahon na inaasahan, kaya kung lalabas po tayo ng ating mga tahanan, ay huwag pong kalimutang magdala ng payong at hangga't maaari, iwasan po natin yung mabibigat na activities sa tanghali dahil posible nga po dito yung mga heat stroke o heat cramps. At panatilihin po nating uminom ng tubig para maging hydrated po yung ating pangangatawan. Dito sa Kamaynilaan, nasa around 24 to 32 degrees yung agwat ng temperatura for the next 3 days. Sa Baguio City, 17 to 26 degrees. At sa Legazpi City naman, 25 to 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban City na kung saan for the next 3 days ay generally maaliwalas na panahon naman po inaasahan natin, maliban sa dagliang pag-ulan sa hapon at sa gabi at mas mataas yung tsansa po ng mga thunderstorms dito sa bahagi po ng Tacloban City. Sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City ay wala rin ho tayo inaasahan diyan ng malawakang mga pag-ulan maliban sa mga isolated rain shower sa hapon at sa gabi. At dahil nga po nasa eastern section itong bahagi po ng Metro Davao, no, expect po natin na mas mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan po diyan pagdating ng hapon at gabi. At pwede nga po natin i-monitor yung mga advisories na ating nilalabas sa ating social media accounts. At ang araw po natin dito sa Kamaynilaan ay lulubog sa ganap na 6:06 ng gabi at muli itong sisikat bukas ng 6:05 ng umaga. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa lagay ng ating panahon, mangyaring i-like at i-follow kami sa aming social media accounts sa DOST_PAGASA at bisitahin ang aming website sa pagasa.dost.gov.ph. At yan po yung latest dito sa Weather Forecasting Center. Ako po si Ana Cloren Horda. Magandang hapon po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:28 sa aton nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Ana Clorin Horda. Kasimanwa, nahadlok ka baga matapnan uman it sueagob, gabangod sa komplikasyon nga daea kara kaparehos it tikos? Relax, mag-D3 Bio, panuboon rong viral ag bacterial load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Kasimanwang Gemma Panagsagan sa mga taga-AFGA Tangalan. Oy, good evening, ha? Sa tanan nga mga members it Panagsagan family ag sa Tuing family. Tama ba? First time ko ra nabatian. Tuing family. Mga letter T. O, Taladtad, Taran, Tana, Tumlos. I don't know kung taga-Tangalan man do ibang ipang-mention ko. Basta mga letter T. Talapian family, of course. Tuan family sa Ibajay. Taladro family somewhere sa Makato, ha? Correct nyo ako kung nagsaea. Talabukon family, of course, ag Tumbukon family. Noche de Ronda. Ba, oo, no? Si kuan ho. Si Nayang Jose. Jose Haresco. Letter H man ta man mana to. Ay, di ba, mga Tumbukon man sanda gihapon do. Kay Brad Jonald Tanupan Dalida, good evening from San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. God bless. Pa-forward pa ako, sir. Kay MJ Marlo Sualog Selva, good evening man. Lisel Temporasa Tambong. May nagtagang man niya nga message, ho. Lex Bell Mapa, sana po gumaling na anak ko, mother ko, asawa ko, mga half, ano ta? Half step ko at ako. O, sige, ho, amen to that. Thank you so much, ha, sa mga members it Mapa family. Kasimanwang Michael Villanueva Solina sa mga taga Laguinbanua West, Numancia, thank you so much. O, Mapa, Mailas family, Makahilas family, Makahilig family. Good evening kinyo tanan. En punto alas 6:30, magapanumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nagdala gali hin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. Diskubriha ing ginahandom nga destinasyon agud makabarato habang rong AirAsia hay naka 20% off all seats, all flights. LFG, let's fly and go. Maghalin sa Manila, paagto it Boracay, Cebu, Bacolod, Bangkok, Tokyo, ag maabo pa. Mag-book eon hasta March 16 via AirAsia Move Up o bisitahon ro airasia.com. Travel period, March 24 to November 30, 2025. CAB approval number 0179-02-21, series of 2025. DTX Coffee Mix. Ako si Myra, permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Merla Padillano, Lucena City. Gumanda na po ang kondisyon ko, kainom po ng rice coffee. Hulog po kayo ng langit sa akin, kaya po ako'y natutuwa. At pag po ako'y nakukuha po ang inyong programa, tuwang-tuwa po ako. Ako'y natutumba noon lagi. Maya, ayun po, tiyaga ko po nung pag-iinom ng rice coffee, gumaling na po ako. Tapos po ako may gout, meron pang cholesterol. Yung gout po ninyo, Nanay, yung sabi po ninyong gout? Wala na po. Wala na rin ang high blood. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Luarca Pahilangga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow, aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman ya ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3 bi, may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana. Kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagom pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, iyan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:39 aton karon nga oras. Salamat gid sa nag-contribute it mga apelyido, ha. Taladro Makato gid man. Tesoro family, Tornino family. Good evening kinyo tanan, ha. Taladtad family man. Ayun. Ay, nano mga apelyido, by the way, nga nagaumpisa sa letter F? Fuerte. Oh, may apelyido ba nga Felixberto? Flores, of course. Speaking of Flores family, na sa Isla't Boracay, ha? Kay Bapang Esel Flores. Fuentes family, of course, sa Tangalan. Baw, si Mayor ag si Vice. Alam mo naman na yung mga Fuentes na yan sa Tangalan, mga kaapin natin yan, ha? Napaibayag ta man lang kamo. Pila man lang abi, limited man lang ngara rong mga government officials nga ginasuni-suni ta ra nga boses. As a matter of fact, Kasimanwang Malbert. Tambong family, ayun. Nano pa, basi gahipos-hipos eang ro iba una, ha? Tolio family, ayun, sa Altavas. Templo Nuevo, ano, Traquiña, o siin don, ha? Traquiña, Traquina. Makato man. O, sige. Kita mo, abo pa ta nga mga apelyido, no? O, Tiad family. Kaina na-mention ko, Tuan family sa Ibajay. Templo Nuevo, ha, mention eon naton. Tabernilla, Tubira, Tumaob. O, Tubiera family. Tordesillas. Kita mo gala mga apelyido. Tarantan family, mention kon kaina. Tortuya, yun. Sige, kay Sir Tortuya na sa kuan, no? Taligatos. Ayan, ay, na-detect ko. Butang kamo runa it mga apelyido, ipa-shoutout nyo man abi. Para nga sadya man aton ngara nga pag-iliba. Apisar nga nagagutok ro tagipusuon ko iba ta mga igmanghod. Alas 6:42 eon. Noche de Ronda. Pero mangutana anay kita uman. Hadlok baga ikaw, pangga, bossing, kasimanwa nga uman matapnan it sueaeob bangod sa kaabo kara nga komplikasyon? Kaparehos it tikos, relax, mag-D3 Bio. Panuboon rong viral ag bacteria load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Noche de Ronda. Kasimanwang Maria Nablo Nabor. Oh, kasunod anay letter N, ay, no? Sige. Oh, speaking of letter N, kay Sir Ariel Naral, una sa Boracay PNP Station, good evening. Ag sa tanan nga mga members man it Naral family. Salamat nga abo. Talislis family, di ba Tangalan man don? Oh, Talislis family, may una ako nga, okay, harapa, oh, Tapik, Taborda, Takod, Talunay, Tejada, tanan, sir. Noche de Ronda. Yan ang tiradada. Oh, kon mga pamilya, pamilya man lang, no? Hagos indi gid maghilayo rong mga relasyon it mga Akeanon people sa kada isaea, no? Kon kay Congressman Carlito Marquez pa ta nag Papa Jess Marquez, haron kataeabid rong mga igba ta. Noche de Ronda. Sige, good evening man kinyo una, sir, ha? Sige, kaina sa second district, gintamyaw ta to rong mga family Tumbukon Haresco. Sige, iya man sa pihak sa first district kay Congressman Carlito ag Papa Jess. Pati man sa kay Sir Lasio, no? Guarino and family. Sa tanan nga mga staff siya sa Congressional District Office ni Congressman Carlito Samson Marquez. Okay, sige. Tapik. Oo, tama. Oo, kay kuan, sino ngani? Si Miss Vivian Tapik. Makato tanan da? Oh, sige. Mayad gid, no? I was thinking, abi, di ba may selebrasyon dong Tangalan ag Makato, separation, mga kasimanwa, ginaselebrar, no? Nalilipat ako kung ano nga petsa. Ngani nga indi gali buot hambaeon, mga kasimanwa, kung taga Makato or Tangalan alone, hay mga letter T eang ro apelyido, iya ta gali sa Makato ro abo. No? May separation dati ro Makato, sangka, ano ngani ra, no? Kung gin-separate, buot hambaeon, one or united sanda before da, no? Nalilipat kita sa aton nga history ko naman. Noche de Ronda. Sige. Basi may nalipatan kita una, ha? Nga mga apelyido. Anyways, alas 6:44 aton karon nga oras. Mga kasimanwa, pahuway-huwayan ta anay rong parte sa pagkaaresto ni former President Tatay Digong. Ay, aton kara somehow maka-post kita anay for a while. I would suggest, no, gin-mention ko man kaina gaun sa Prangkahan program, magdahan kita. Okay, kita nga mga Pilipino nga literally nga naipit sa ginatawag ko iba naton ngara nga mga matag-as man nga opisyal, mga eksena it mga puppet. Noche de Ronda. Okay? Puppet. Kasayod kita't puppet, no? Raya nga ana kara nga ginatao nga entertainment sa tawo. Okay? O, depende sa nagabuyot. Basta ro buot hambaeon, puppet, bukot minatuod, no? May nagabuyot, may nagakontrol, mga kasimanwa. Ag bisan alinon ta pa it pinaagi sa social media ro aton nga mga panan-awan, sa minatuod, who cares? Noche de Ronda. Ha? Maybe, wa ngani naga-care dong pila sa mga pamilya nga possibly nasalbar sa alima it mga adiktos nga ginatawag. Rason ko raya ngara nga war on drugs ni Tatay Digong, mga kasimanwa. May nagatawag ngani nga peke nga war on drugs. Si Representative Raul ngara ho, otro man da. Noche de Ronda. No? Mga kasimanwa, sige lang, ana mat ron nga ekspresyon ag pagpati. Siyempre, ro mga against, una gid ron. Wa man kita karon nahangawa, ba ngani naton kainang agahon man. No? Bisan may ginahimo ka nga mayad, may gakontra gid lang kimo. Siyempre, ro bida kuno, indi man maghumot sa mga tawo kun wa it mga kontrabida. Okay? Importante naintindihan ta ro aton nga ginaobra. Naga-comment kita sa social media. Nagabulig kita diseminar it mga informations. Saea or tama, importante naintindihan ta. Noche de Ronda. Ag naintindihan ta rong konsekwensya. Okay? Mabasi kara kon sagi naton silinakay, lipat kita nga posible kita man may kontribusyon sa kon anano sitwasyon naton sa Pilipinas makaron. Nahuya or wa eang kita naila magbaton it aton man nga naging partisipasyon? In what way? Maybe, naintuan, quote and unquote, kita. Maybe, nagpati kita sa mga propaganda before, rason nga ginbotohan naton do mga tawo nga sa ulihi gali, ginuean ta man. Noche de Ronda. After all, kita nga mga Pilipino, mga maisog, wa man kuno kita't kamadlaan. Noche de Ronda. Permi kita nga nagapasimpalad. Okay? Kon sin-o aton literal nga ibutang sa pedestal, ha? Ag obrahon ta nga leader. Or maybe diyos-diyos. Instinct kuno it tawo ron, mga kasimanwa, even before. Ha, nga may ginatan-aw. Pero ro masubo nga realidad, ha, kon indi it manami ro pag-lead, nagatalikod kita. It's because may sarili kita nga mga panan-awan, pagpati, may sarili kita nga freedom, mga kasimanwa. Ngani nga mientras tanto nga nagairal katon dong instinct it isaeang ka may pagkamalinapason nga tawo. No, mai-share ta na naman, ha, biblical story. Wa kita't pagkakontento sa kabuhi. Saeamat kon may una gid man, no, nagapamati makaron. Kumpara ta to sa panahon nga gin-lead ni Moises ro mga tawo pabalik sa andang sarili nga eugta halin sa Ehipto. No? Makon mo ron, ha, ginhambaean, no, ro Dios mismo nag-lead katon paguwa. Ila ngani kita kon amat nga aton nga opisyal it banwa, opisyal it probinsya, presidente it Pilipinas, maglamano katon. Magpangumusta katon, mag-istorya katon, bugae-bugae kita. Pero sa mga panahon ngato, Diyos mismo nag-create it kalibutan. Ginsupladuhan pa. Noche de Ronda. Ay, nano ra, gutom kita kara, nagpirinanaw kita sa disyerto. Duna katon do pagiging reklamador. Apisar nga Diyos eon gid mismo ro nag-lead paguwa. Nag-free kanda sa pagpang-ulipon kanda ku mga Ehiptohanon. Di ba? Anano rayon do gin-obra? Siyempre, naga-expect ro tawo nga ginpalaya nga akon, masulo ko eon akon nga freedom, makapagusto ako. Ha? Because of my freedom, ha? Masuyop ako't illegal nga droga. Ay, sorry gid. Ripon ko sarili kong unga nga daeaga. Noche de Ronda. Ha? Gapason ko rong freedom it iba. That's my freedom, mga kasimanwa. And recall ta, sa panahon nga kuno ginpalaya man kita sa mga alima it ginasugid, ginaalegar diktador nga si former President Ferdinand Marcos. Nano ro nasunod nga natabo? Wa baga kita nagpadayon man sa aton nga pagpakadungoe nga mga Pilipino? Wa baga kita nagpagamit sa pila man ka mga ginapatihan ta makadaea katon sa kamangairan? Ha? Basi may nagahambae man ngani, ay kunta kon buhi lang si former President Ferdinand Marcos, basi bukon kita't makara. After kato kay President Corazon Aquino, kay President Noynoy, wa pa't iabot kanday President Erap Estrada. Wag niyo kong subukan. Sin-o pa nag-aeagi nga mga presidente ro nagadaea man katon sa mga sitwasyon, kahimtangan naton? Maybe, sa mga nagapati, bunga man it aton nga mga seryoso or kinutaw-kutaw nga desisyon, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Indi kita kaya nga i-please actually kon sin-o man nga naga-lead katon dahil sari-sari atong gusto. Ro leader nga nag-agi katon maybe naghandom man nga alsahon kita, bue-on kita sa kahirapan, hay paalin? May iba ta kita nga mga igmanghod nga wa naila maghalin sa kapobrehon dahil sa ayuda, espesyal nga treatment sa mga kubos, dapat libre tanan-tanan. Agod kon may freedom ngani ako nga ginasinghan, pagusto man ako kon pilang bilog akon nga mga unga. Pagusto man ako kon pabay-an ko sanda nga nagapirinanaw sa karsada. Ha? Karapatan ko ta ron, and that's my freedom. Okay? Freedom ko man nga magpakita it sitwasyon nga makaeueuoy ako para simpatiyahan ako. Noche de Ronda. Okay. Freedom, mga kasimanwa. Freedom to choose. Freedom to choose wisely. Pero wisely hay nagiging unwisely kon matabunan it kwarta. Noche de Ronda. Matapalan it mga pangako. Na? Sari-sari rong focus it kon sin-o man nga leader. Pero sambilog, mga kasimanwa, tandaan naton. Real talk. It is very impossible for us. Hambae kita nga maduea rong kapobrehon sa Pilipinas. Una ro kahigayunan, una ro skills, or una ro talent, mga kasimanwa. Indi man kita kahambae abi nga kon daywang beses lang makaron do isaeang ka pamilyang Pilipino ro makakaon sa sueod it isang adlaw, daywang beses. It does not necessarily mean nga pobre. Of course. Dahil ngani naila man ta sanda nga mag-diet, naga-observe it, ha? Nagiging health conscious. Pares kakon hangga't maaari, wa ko nagaihapon, mga kasimanwa, dahil maliban sa wa gid man. Pabor kakon. Ha? Or kon kaya ko, i-share ko lang, ha. Hangga't maaari, one day, one eat. Eat humay. May mga two tinapay man kita. Na. May mga nakakaya-kaya sa pangabuhi nga, sa minatuod, wa ta nagahambal nga nagapalitik gid it ugo. Wa nagasunggod, no? Kon ginagutom, may restaurant man, may mga burger stands, pero wa baga ginapasundi it buot. Unlike sa pila naton ka mga igmanghod, nga haos mawasak rong kaldero sa paggapog kon wa't ginatug-on. Well, kon imo man ang basihan dong power to purchase nga ginatawag, ag uwa ikaw, wa ka karon, posible ma-consider ka gid man nga poorest among the poor. Okay? Nga ahaw baga Magic Sarap, indi ka kabakal. Ahaw asin, indi ka kabakal. Posible, mga kasimanwa. Pero ako personally nagapati man, personal ko nga opinyon. Ha? Bukon it, wa man nagsugo rong gobyerno nga magpakapobre kag magtinamad ka. Aton nga gobyerno, kon sin-o man do nagapungko, is always there to assist. Alalay eang gid, paagi sa mga programa. Ag sometimes, mga ayuda, pero not necessarily mean nga, nano man? Ano atong gustong matabo? Hungitan pa kita it aton nga mga pagkaon. Una, halimbawa, rong pagkaon hay ihungit pa gid katon. Duyon baga nga klase it pangginobyerno atong gusto? Bati ako't istorya nga may experience man kuno, mga kasimanwa, nga nagpupamasyar sa Davao. Iba gid mana ro dating idto kat si Tatay Digong pa ro mayor. A matter of appreciation. An masaklap nga realidad, mga kasimanwa, indi tanan kita nga mga Pilipino may regalo it pagpasaeamat ag appreciation nga ginatawag. Noche de Ronda. Kon indi ta mapuslan, kontra ta gobyerno. Idto kita maapin sa mga nagakontra sa gobyerno. Okay? Pero sa makara nga sitwasyon, please, let's all be guided accordingly. Kalma eang, nugay kita't naya nga wish. Basi kon mag-come true ro wish nga people power ag indi kita kasarang. Gusto ta mag-martial law it uman, makasarang kita. Noche de Ronda. Basi mawawaw kita ag ugot-ugot ka kay Duterte, halimbawa, mahambal ka nga bumalik kana Tatay Digong. No? Personalay ta ra nanda nga hinampang. Ha? Pati mga pulis ta namantsahan man dong pangaean. Ginmilinugay, gin-generalize ro mga pulis, mga kasimanwa, sa pag-aresto kana. Mga bungkoy man na kamo nga mga pulis. Wa sa nakasayod nga nagasakit do buot ko pila naton ka mga pulis iya sa probinsya't Aklan. May mga friends kamo nga mga pulis iya? Igbata? Ha? Nagbaeaylo ko nga mga profile picture kabii, kahapon it hapon. Tapos pabangdan sanda nga duyon. Mariones de garapones. Alas 6:58, standby sa Evening Dulay, PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Ladies and gentlemen, STL players and live viewers, welcome to MTL No Players Draw, brought to you by Philippine Fair Sweepstakes Office in partnership with Great Lion Gaming Ventures Incorporated. We thank you for your continuous support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM result for the province of Aklan. For those who have just tuned in to FB Live, we'd like to inform you that we have just conducted series of activities for pre-draw proceedings. And now we're ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official go signal? Okay, may go signal kita sa aton AAC representative. Aklan, for PCSO Small Town Lottery. Stand ready for the first winning number. Our first official winning number is number 2, numero 2. second winning number. Your second official winning number is 22. Number 22, numero 22. All right. Our official winning numbers for tonight. Mark. Maryones nga resulta, oo. May mga naakig man kara, mga nakabuoe man ta kara, lipay don. Simple as that. Kon antigo kita, no? Mag-appreciate sa mga bagay. Anyways, 1 minuto makaligad sa oras it alas 7, there you go, ro evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, makara nga gabii, of course, it Miyerkules, March 12, 2025. Recap naton pa gid para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay, wa makahingabot sa nasambitan karon nga pagbola. Again, ro winning numbers in exact order. Ayaw sunggod, ah. 2 ag 22. 2 and 22. 2 ag 22, ah. Sa tama nga pagpasunod, again, mga kasimanwa, for the last time, 2 and 22. Evening draw result makara nga gabii it Miyerkules, March 12, 2025. Sa gihapon hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya pero subalit bat ngunit datapwat napierde, literal nga nagsunggod, better luck next time. Kon may nagdaog man, congratulations, kasimanwa! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. 2 minutos makaligad sa oras it alas 7. Aron nyo man do mga reklamador. O, pares karon. Although, sayod man kita, mga kasimanwa, may mga sari-sari man nga level it utok kita nga mga Pilipino. May una nga nagatan-aw eang, naga-observe. Deep inside, nakaintindi sa mga bagay-bagay. Tao ko nagapati gid man kita, mga kasimanwa, sa iba naton mga tagpamati ba, nga ro suba or sapa kuno nga masangag manabaw. Bukon it magain nga mag-express it imo nga piniino. Pero siyempre, kinahanglan, imo man kon amat baga nga ato timingan, uy, basi insultuhon ako kara, basi kan hibaygan ako. Uy, basi mahalata nanda nga wa ko tinun-an. O, indi gani, basi mahalata ako nga wa ako o it pinaniiran nga klase tawo. Basi bukot sibilisado ro akon nga dating. Noche de Ronda. Again, there is good and bad in everyone. Kasimanwang Rendel Enriquez Policarpio Kibol. 3 minutos makaligad sa oras it alas 7. Noche de Ronda. Sige, ah. So, ro somehow, mabulig naton sa sitwasyon is bukon it pangamuyo lang, kundi pangamuyo gid. Kon nagapati kita nga wa't iba kara nga makaayos ko atong sitwasyon, mga kasimanwa. Indi kon pag-i-mention kon sin-o nga isa ka religious leader do nagpadumdom, again, sa mga nagapati eang. Kon indi kuno antiguhan kita nga mga Pilipino magpangamuyo, indi magmayad aton ngarang nasyong Pilipinas. Iba rong pangamuyo sa recitation it prayers. Kinahanglan ngani hay nayang literal nga pagbalik-loob. Okay. Kon literal kita nga nahakat, the more kita nga nagasilinangag sa wa haeabot nga mga pamaagi, the more kita nga nagawatak-watak. Bilang isaeang ka individual, bilang isaeang ka tricycle driver, massage therapist, barbero, single mom, single parent, nano aton nga mabuoe kon halimbawa, magpakita kita it simpatiya in favor kay President Bongbong Marcos sa mga pagpabangoe man kana, pag-alipusta kana. Same as, kon naga-agree man kita, nagasimpatiya sa mga nakikisimpatiya pabor kay former President Duterte, or even kay former Senador De Lima, or kay former Senador Trillanes, Senador Bato de la Rosa, and so on and so forth. And even kay Representative Raul. Kon sin-o pa runa, or sa mga nagapati sa sistema it ICC, or sa CIDG, ano mabuoe ta? Ano gid ro epekto kara katon, mga kasimanwa? Daya baga ngara nga pag-amulit naton it panahon, pakipag-away sa social media, magapabarato ayhan it mga baeakon naton. Makadugang ayhan ra sa mga inadlaw nga may pangbaeon ka para sa imong estudyante sa eskwelahan. Makapanubo ayhan da't baearan ta's kuryente. Ha? Makapataas ayhan da't balyo ku atong kwarta kontra sa dolyar. And speaking of kwarta, makapaduea ayhan da sa ginasugid nagalibot-libot peke nga 1,000. Indi kita maghimakas, mag-strategize, mga kasimanwa, hay mabilin kita sa tabtaban. Anyway, speaking of kwarta, ginatipon-tipon ta pa gid ro pilang ka mga sugid man katon, mga kasimanwa, nga ginapatihan ko man personally nga nakaka-contribute man sa pagkapuraot naton kon amat. Baeakon, gina-blame it iba naton nga mga kasimanwa on their point of view sa mga nagaalsada. Middleman. Bukon ta gali sa mga baligya ro naga-middle-middle, mga kasimanwa. Ha? Pati gali sa mga pasahero, sa biyahe it van, Kalibo, Caticlan, may middle-middleman. Noche de Ronda. Ginasugid, ginumpisahan kaalwan strategy it pila naton ka mga van operators sa banwa't Kalibo. Inisyal ko eang anay, ha. Nagatao it a certain token sa pilang ka mga tricycle drivers nga nagabiyahe riya, basta may ikahatod nga pasahero sa terminal, Kalibo to Caticlan, nakibot man, nagapasalamat, ay may amon ta gali nga tip. May sangkurot gali kami nga komisyon. 50 pesos kada pasahero. Now, nagrapta rong istorya. To cut the story short, ro iba ta ginasugid, mga kasimanwa, nagamas-ot ro buot it pila naton ka mga amigo nga mga van drivers, sa pila man naton ka mga amigo nga mga tricycle drivers, indi maghalin. Kon may ikahatod nga pasahero, naga-demand eot-a it 50 pesos. Tama ba kara? Alas 7:08 atang karon nga oras, mangutana anay kita't uman. Nahadlok ka ba matapnat sa ueaob bangod sa kaabo karang komplikasyon kapareho sa itikos? Relax, mag-D3 Bio. Panubuon rong viral ag bacterial load sa aton eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw, ha? Para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Sa aton nga pagpanumbalik, mga kasimanwa, dugang pa naton nga mga mensahe possibly sa aton nga comment section. Initial ta nga update sa Makato MPS, so, gin-turnover sa Municipal Social Welfare and Development. Ginahueat rong discernment nga ginatawag. Mga kasimanwa, sa mga ginikanan nga nagapamati, pangabay, aton man nga monitoron it mayad aton nga mga inunga. Kilaeahon ta kon sin-o ro mga barkada. nagasunggod ro iba naton nakibot, mga kasimanwa, iba nga mga ginikanan, especially sa natabo nga rambol. Nano nga mga utok may una sanda ra man? Indi man tanan. Nagapati kita nga maselan andang nga buot, maselan andang mentality, maselan andang behavior. O, sige, so i-guide naton man nga mga ginikanan. 10 minutos makaligad sa oras it alas 7, magapanumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo ron. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nakagadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Come and visit us at Unitop Kalibo. We sell appliances, hardware materials, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, furniture, supermarket groceries, school supplies, cosmetics, lingerie, office supplies, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Cindy Lila po, taga Pinamalayan po. Kumusta naman po yung inyo po namang kalusugan ngayon? Yung cyst po ng aking asawa. Kumusta na yung cyst ng asawa po ninyo? Ay, na-ano po, natunaw po siya. Natunaw? Malaki po yun. Ano yung bukol? Opo, sa hita. Kasing laki po ng itlog. Natunaw po siya. Dahil po saan? Sa rice coffee po. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Punggo Pagod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga By Joanna Sacapaño. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. This is to inform the member consumer owners of Aklan Electric Cooperative that the Energy Regulatory Commission has set the schedule for virtual hearing for the application submitted by AKELCO entitled In the Matter of the Application for Confirmation and Approval of Calculations of Over or Under Recoveries in the Implementation of Automatic Cost Adjustments and True-Up Mechanisms for the period 2021 to 2023, pursuant to ERC Resolution Number 16, Series of 2009, as amended by Resolution Number 21, Series of 2010, ERC Resolution Number 23, Series of 2010, ERC Resolution Number 2, Series of 2021, and ERC Resolution Number 14, Series of 2022, with ERC Case Number 2024-122RC. The Commission has set AKELCO's application for hearing for the determination of compliance with the jurisdiction requirements, expository presentation, pre-trial conference, and presentation of evidence on March 26, 2024, Wednesday at 2 o'clock in the afternoon via MS Teams application as the online platforms for the conduct thereof, pursuant to ERC Resolution Number 9, Series of 2020, and Resolution Number 1, Series of 2021, ERC Revised Rules of Practice and Procedure. Any interested stakeholder may submit its comments and/or clarifications at least one calendar day prior to the scheduled initial virtual hearing via electronic mail or email at docket@erc.ph and copy furnished the legal service through legal@erc.ph. All persons who have interest in the subject matter of the instant case may become a party by filing with the Commission via email at docket@erc.ph and copy furnished the legal service through legal@erc.ph a verified petition to intervene at least 5 days prior to the initial virtual hearing. For more information, you may call AKELCO Legal Division at hotline number 036-274-7524. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Alas 7:19 aton nga oras, sa pinaling kita nga mga minutos kag nabilin sa aton nga pag-ililima. We would like to clarify and reiterate things around here. Kung sa English pa. Maybe sa mga igmanghod naton nga nagapati, nga somehow nagmakararong sitwasyon bangod sa ginaalegar wa haeamot nga pakisawsaw man it taga-human rights. Fair enough sa inyo nga mga observations man, with all due respect. Observations nga man na medyo halata man ang ginaapinan pat it taga-human rights sa irong kinamatarong it mga kriminal. Nadumduman ko tuloy ratong isa, pasensya sa mga nagaw-i hapon, ha? Rato baga nga member it CTG nga ginpamendisyonan, founded person nga miyembro sigon it communist terrorist group. May he rest in peace, ginpahubong pa to it aton nga mga military people. Ginpahubong pa it gobyerno. Wa ko kasayod, sorry, to be honest, nalipat eang ako, ha. Kon may taga-human rights man nga nag-attend nga abi, o, ginapasaeamatan ta man dong effort it aton nga gobyerno, something like that. May taga-human rights man ayhan nga naga-appear bisan makita ulang sa mga national news. Kon halimbawa, may police, may military, or may mga biktima't karahasan nga nagapakita man, iimbestigahan po natin 'yan, titiyakin po natin na hindi po nalalabag 'yung karapatan. May una baga? Kon may una nga wa eang ma-promote, wa eang makita, saeamat. Kon kontrabida ro dating ni former President Digong, so be it. Pero indi ta pagkalipatan do ana man nga mga hinimuan nga mayad. Same as kon may mayad man nga hinimuan do presenteng administrasyon, aton man nga i-acknowledge. Pero bukas kita para man sa mga naga-disagree, sa mga nagakontra. Para patas-patas kita. Kon may mga naakig, so be it. Panindugan dong kaakig, pero kontrolon, basi kon ikaw ma-stroke. Aton panumdomon pirmi, kon kaeuoy kita makaron nga mga Pilipino, indi ta man pagmudmuron ay, indi ta man pag-ibutang sa sitwasyon nga pati sunod ta nga henerasyon, taya ta man anda nga puturo. Si Maryosep man. Kalma kita. Halinon ta, again, maybe, maybe not. Nakakontribuir man kita sa kon anano nga pamaagi nga nagmakara atong sitwasyon nga mga Pilipino. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Noche de Ronda. Sugpunan ta man galing naagaron. Alas 7:22, gina-arrange ko pa again, balikan ko ron hinaaga ro parte sa daya karang concern it pila naton nga mga van drivers. Medyo nagakaduea rong manami nga relasyon. Ano, nagauabuso ro iba hay? Ano ra matuod man? Ay, ginahueat man nga sanda mismo kara opisyal nga magrito sa taka, kwan, sa Committee on Transportation nga sa banwa't Kalibo. Mariones, so, kon indi ka maghalin, buot hambaeon, ginaobliga mo ro van driver nga taw-an ka, or do dispatcher. Pangabuhian nyo tara. Ginakasubo ko gid again, mga kasimanwa, dikara lang gid anay kita hasta sa aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon palatuntunan. Noche de Ronda. Kabay unta nga bisan papaano, naging mapuslanon aton ngarang pag-iliba. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Salamat, salamat nga abo kinyo tanan. Sa mga nag-like ag nag-share, words are not enough, ha? Pero sa inyong effort, pirmi, aki nagausog gid para niya magka-load, magka-data. Salamat, salamat kinyo tanan. May the good Lord bless us always. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios, kabay unta mga blessings nga maga-remind, magatuytoy, maga-humble katon nga maging blessing man sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Earl John Tanafuerte, sa overall supervision it aton nga CEO, o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same! Pero iba, ba, ba, ba. Noche de Ronda.